Мей, мыр, мыр, мыр дауэ, мыр уей, мыр ӏей дыдэу къелэлэха, мыр фӏэдзэжын хуей, мыр нэхъ шэщӏыжын хуей. Мусору итыр, мыр дапщэщ щызытрихьар, мы къомыр щӏэхын хуей. Мусор ти куэбжэм деж жыпӏэхьэ зиӏысыс тура. Уэращ щӏэзыхын хуейр, сэракъым. Итӏанэ, лъэпэдыр, Алыхьым щхьа уи лъэпэдыр хьезщӏэкъуэ сӏурэ дапщэрэ бжесӏа? Емыкӏущ ар, емыкӏу. Уи лъэпэдыр сэ щӏэскъуэн хуей зиӏысыс тура, уэ езым щӏэпкъуэж хъунуӏа? Си вакъэр здэкӏуа дэнэ пӏэрэ мыбы? Згъуэтыжкъым мыбы мусор Сэ фӏэкӏ сыдэмысу зыри. щытмэ, хьэкъущыкъур мобдей зимыхъум ибгъувэ хъунуӏа? Сэ иджыпсту сыкъыдыхьэжащи, хьэкъущыкъур мыбдежым телъщ. Къызжепӏахэр хьэкъущыкъур къащти, мобдей згъувэну сэ мыгузавэ жыпӏэри. Си вакъэр здэкӏуа. Уэ удэгура? Фу! Дяни зыри щымыт, мусор фӏэкӏ уей, мыхэр щӏэхын хуей иджыпсту. Псалъэ сыт бжесӏа? Сэ сыщӏэбгъэбампӏэ сыт? Уи жьэм къупщ дэлъ ӏей зыгуэр жыпӏэ хъунуӏа? Уэ жыпӏэныр бухыну нобэ? Сэ зэи сэ сухынукъым, тӏасэ. Сэ псалъэ зэстыжащ, зэи сыпфӏэмынэну. Сэ зэи укъысфӏэмынэнуи, уэ псалъэ зэптыжауи. Нтӏэ, сыт? Ауэ псалъэ щызэптыжым щыгъуэ, щхьэ уигу къэмыкӏыжарэ сэ укъызэупщӏыжыну тӏасэ цӏыкӏуу сиӏэ? А? Зэритыжащ мыбы псалъэ.